Aziya Ruáingga musolmanor bútore zudi fiañrar dóilla ettefak de ettehad yián táito, ana, honó woktot Ruáingga musolmanor ettefak óiye de yián asé né? Onorá só, añára Mongdu accílam de thaimot. Ó Allah, ocánti laitó de. Óra hottú ze honó fulor guijjar mazé tata diya lamba fut façi hañçi baçi aiyér de foran zagói fán ocánti laga. Honó en ekkán unity no accíl de, en ekkán hotár abas dóiya no accíl de. Ki zaiyum bói de beggún, náki honó bilor mazé tíyai táiyum de, keén goijjum de en ekkán hotá no accíl de, mane farar mazé hoto dhoilla hotá accíl fanla. Ó ki no? Ze honó decór mazé de asé ettefak ettehad no táibo, dec yíanor mazé amanat de cánti no táibo. Ze górot mazé de asé, ze górot mazé de asé, beça beçi fuain súain ettehad no táibo, hé gór yían de asé háiran edde foran óibo. Héndilla de asé ze koumor bútore ettefak edde ettehad no táibo, koum íba de asé torki ói muúmikká bari zaibo, koum íba hémmikká fori zaibo. Koum íba hémmikká fori zaibo. Muhtarom ar buzurg dustó, duniyar manúic ókkole, duniyar manúic ókkole akol adde demak loiyóre, duniyabi fonná foitte foitte digital zomanat manúic ókkol zaite zaite sanor uore foijjonto giyé, giyé ki no zai hon? Sanor uore giyé hoddúr na? Tóile duniyar manúic ókkol salak óite óite, héndilla fuañre lak goitte goitte, elóm hásil goitte goitte, héndilla siyasotor mazé héndilla de asé torki goitte goitte, manúic ókkol de asé ór mikká san foijjonto giyé, sanor uore giyé, héndilla duniyabi elómor mazé torki goitte goitte manúic ókkol hémmikká doriyar tola foijjonto giyé. Giyé ki no za? Doriyar tola ma burhalor lamer goi de no na? Híra edde johar muti ókkol lamai lodde, tuli lodde no na? Muhtarom ar buzurg dustó, ó duniyar insán ókkol, duniyar insán ókkole duniyar akolore estemal goríyore, zominottún de asé asmanor sanor uore uçí faijje, héndilla de asé hémmikká doriyar tolat lami faijje, kintu insán ókkole insaniyot zurai no fare. Insán ókkole insaniyot zurai no fare. E sanor uore uçí faijje de, héndilla zominor tole de asé, héndilla doriyar tole uçí faijje de, héndilla insán ókkolottún insaniyot nai. Hé insaniyot zodi tákito, hé elóm diyé de akol yían loi zodi gulami adde azadire sini faitto, manúic ókkolottún azadir kúcbu loi, azadir mozalla, azadir búk adde tirac maribálla buli, nizor decót zaibálla sinta adde fikir tákito. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, ela decóttun, bilottún zettór mazé, zoror mazé, fiáñra ókkol bunda bañdí bañdí bái bái aiyér. Tóile uggúa dol óilde no na? Eçé uggúa óibo no náki 1400 óibo? Beci no na, gona sára. Tóile fiáñrar bunda íbar mazé, fiáñrar thal dola íbar mazé, hodún fiáñra tolottú óibo, ar hodún fiáñra óttu óibo, ar hodún de asé uar mazé, joma uar mazé bútore no óibo na? Amir sáb, Amir sáb ze, zoddonor fore asmanor faní loi, zoror faní loi zominor mazé kerkuñça gas gusola uçíyore zomin agagura háil ói za, agagura tottoz ói za. Baricá furai gilói, zor bon óiyore zodi cómot lamba ói za, ó baricá zoror faní loiyore zominot mazé kerkuñça uththíl de iín. Zominottún faní fúaite fúaite nalattú adde, héndilla kuattún, fóirottún, zaga bozaga táke de faní iín zodi fúai za de, murar bilor kér mori zagói ki no zagói? Tóile baricár mousumot mazé zoddiyóre bile ale, héndilla mura fera ze kerkuñça uththíl, gas gusola uththíl, zomin de asé háil tottaza óiyore háil fucák fiñdi accíl. Zor bon óiyore hoek mac ói gilói. Zominottún faní de asé fuwai gilé goi. Óre accíl de faní ín zominor hémmikká góli zade óito gilé. Zominor uore kerkuñça sara zura accíl de ín mori zaigói. Ó zomin de asé kerkuñça sara boniyoré, héndilla de asé thoila thongor boniyoré, kessara ói zagói de no na. Ó ki no? Agagura kessara ói zagói. Héndilla zaga zomin zodi uñsala ódde óile, aró zodi nuna zaga ódde óile, zominottú faní fuaite fuaite, zomine faní no faite no faite, zomin bak bak gorí façi za. En façi no zaito Mongdu Busidongor baáz zaga. Yá yó muhtorom ar buzurgo dusto, Ruáingga koum zibá asé musolman, Ruáingga koum zibá asé ibá musolman koum. Ruáingga koum ibá beci lamba zomana óite zulum setum háite háite Ruáinggar kolobor zomin ziyán asé yían, ó azadir faní no fai, azadir búk mari no fari, azadir tirac mari no fari, boicám maicca zominor dóil façiyóre bak bak ói de thaimot, lasottún Ruáingga musolman ólottún nizor de asé bafor dinna, maar dinna, héndilla nai haça decóre híjorot goríyoré, nizor de asé baindá gór eri, nizor goru sóol, nizor urat mazé adde bilot mari di, nizor só-sombot beggún de asé decót felai ai, kemfot mazé zindigi gorá foredde tolla, Ruáinggar kolob ziyán asé yían, boicám maicca faça zominor dóil façi giyói de no na. Ó ki no? Honikiyór dilot mazé, ó Arkanot mazé accíl de cánti yían asé ki nái hoó zai? Nái de no na? Eçé Ruáingga kúcit asé hoilé kúcit asé de no. Yá yó muhtorom ar buzurgo dusto, boicám maicca zomin zettót mazé fuaiyóre façi za. Faitte faitte boicám maicca zominottún tirac lagilé Allar dorbaror mazé dorhás goré, "Ó Allah, añárar zominor buk façi zargói, añárar zominor buk façi zargói. Allah, tui ekká rahámotor jusor mazé aiyóre añárare ekkána faní filas na." Maccá mac zol nodilé zomin façi gilé goi. Kerkuñça beggún bilottú adde murattún mori gilé goi. Agagura fuana ói gilé goi. Murar januar óle adde goru sóole zodi faní háito duk fa de óile, e zominor uore soledde mohóluke duk fa, zomin façiyóre tirace bak bak óiye de óile, hé zomine Allar dorbaror mazé dorhás goré de, "Ó Allah, añárar buk façi giyé goi, añárattú bicí tirac laiggé, tui ekká rahámotor jusor mazé ai, añárare ekkána faní filas na." En hoi Allar dorbaror mazé Allar zomine dorhás goré, Allah wahdahu la sharika lahu rahámotor jusor mazé ai. Ar barzar macor cúruttún asmanor tole fezar mazé enane samat házaro lakó kuthi mon miula loiyóre, házaro lakó kuthi mon faní loiyóre miula de asé tuliyóre, Allah wahdahu la sharika lahu, ó faça zominor mazé faní diyóre zominore sairab goré. Ó ki no? Tóile Allah wahdahu la sharika lahu e faça zomin, tiraccá zominore faní dibálla asmanor tolottún beci beci miula loi faní furaiya miula tuli Hozorote Mikail adde Mikailor matati asé de furistá ólore entezamot lagai di. Allah formadde, "Ó mor Mikail, zomin ze zagat mazé fári giyé goi, ze zagat mazé mohluk óle duk far, hé zagat mazé tor entezam loiyóre faní foóñsai de. Hé zagat mazé faní foóñsai de." Tóile ela Allar kudurotir nezam loi fáça zominor mazé zettót faní felaibálla saá, ekkán zominot zetómon lage hétomoinna ekkán féla né náki gura gura gorí féla, zoror fuça siyon siyon gorí gura gura gorí féla de no? Allah saitó bóliyoré dóinor bilot ekkán, mazor bilot ekkán, fugor bilot ekkán, fosímor bilot mazé ekkán miular thal félai. Allah wahdahu la sharika lahu, e miular thal, fanír thal yíanottún agagura sairaf gorí faittó. Héen no goré, héen goittó bóliyoré asmanottún ze miular thal ekkán faní loiyóre boroiya félar, yíanor tole zodi januar táke, honó insán táke, jane basi no faittó de tolla. Bana boroi fán adde botgula fán zodi zoror fuça félaitó, aññí adde one sáti loi adde zuin loiyóre baáre neeli de thaimot, aññí adde onor sáti adde héndilla zuinre boddoitto né, boddac gorí faittó né, héndilla uiddaga bada ze hoor loiyóre zorot mazé bizi bizi ham gorédde manúic ól, héndilla gudar ham gorér, alor ham gorér, ze honó zagat mazé héndilla bizi bizi ham gorér, Allar torfóttu zor dedde thaimot, ó zomin fári giyói de zominoré tirac buzaibálla faní féladde thaimot, Allah zodi wahdahu la sharika lahu, héndilla am fán fán, héndilla hóñri fán fán, zodi ore miulattún siri siri zodi faní félaitó, manúic ól e faní loiyóre mori no zaitó na? Zaitó ki no zaitó? Tóile Allah wahdahu la sharika lahu, manúic ólor sátiye de asé boddac gorí fare fán, manúic ólor gar same boddac gorí fare fán, héndilla zominor uore mohluk ól soredde inor gar same boddac gorí fare fán, Allah wahdahu la sharika lahu, zoror fuçare gura gura gorí Allah zate pake tiraicca zominor mazé faní féla. Ela faní féla de, zomin to guñça bák bák ói giyé goi. Tiraicca boinné de bout beci lamba cómor. Ela zettót Allar hukum, ó baric, ó zoror fuça ókkol, tuáñra zominot foro. Eén hoilé zoror fuçaye eén hoó na, "Ó Allah, tui añáráre ze zagat mazé foitto hoór, e dóinor bil adde uttoror bil ziba asé, iba fúana óiyoré, zor no fai, fúana óiyoré fári giyé goi, aññí uggúa ekkinicco zoror fuça loiyoré ki óibo?" Zominor tirac buzibó na. Eén hoiyóre zodi ore zoror fuça no fori táito, ela Allah wahdahu la sharika lahu zettót mazé zoror fuçare order goré, añár zominottú tirac laiggé, añár zominor uore mohluk ól bosóti gorédde inottún fanír zorurot óiye. Tuáñra foro goi, eén hoiyé de Allar hukumoré maniyoré, zoror fuça beggúlun afosot mazé ettefak adde ettehad ói, afosot ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, ottún hémmikká jum jum forotta. Ela ettefak ar ettehad ói, asmanottú zettót mazé 1 gónta, 1.5 gónta, 2 gónta zodde, ela asmanor baricor faní loiyóre zominottún zedún tirac laiggé edún hoónor fore, tirac zodi more dóito gile, Faní inoré zomine gili di félai de, endilla ouli di félai de no na. Faní ki ói zagói? Ouli di félai, bái zagói. Tóile muhútorom ar buzurgó dustó, ze honó fúana zominottú tirác lagonor zoriya duniyar zominor fore de asé mokluk asé de inottún faní estemal goitté muckil óiye de tolla. Allar dorbaror mazé aros gorí, dorhás gorí, Allah wahdahu la corika lahur torfottún rahámotor zar magi nizor ó tirác ziyán asé yíanoré buzáiye, yá yó Ruáingga musolman ólor kolob zulumot de setum háite háite e dukkíta koum ibá nizor dec sári adde woton sári, górbari sári, don doulot sáriyoré rifuzir hálotor mazé zindigi gorá foredde Ruáingga ólor kolob nuna zomin zendilla fáçiyoré bak bak óiye goi, Ruáingga koumor kolob héndilla de asé ocántir hálotot fori giyé de no na. Tóile Ruáingga ólottún Allar dorbaror mazé sual gorá foribó, Allah. Allah, tor zominor mazé hélafotor zindigi gorá, azadir sáñte zindigi gorá. Allah, toré zetará ek mainné la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, tará nane hokdar. Allah, tor zedún niki iman ainné de banda ól asé, húsusan Ruáingga musolman ól, ítara de asé endilla rifuzir zindigi gorón, hítara endilla dukkór zindigi gorón, zetará toré no maner, tor Rosul no maner, tor Kuran no maner, tui razi óiyodde dórmo Islam dórmo no maner, tará de asé azadir sáñte zindigi gorón, tará de asé duniyar mazé ayaci kúci gorón, tarár dórmo tará de asé azadir sáñte gorí faron. Ó Allah, añárattú ekkán hók nai né? Ó Allah, tui añárar uore azadir baric borosas na. En hoi Allar hañsé ki gorá foribó? Dua gorá foribó. Allar hañsé dua gorá foribó, Allar hañsé dua gorá foribó Ruáingga ólottún. Allah wahdahu la corika lahu rahámotor jusot mazé aiyóre Allah taala en ekkán cúzuk gorí dit fare, ziyánor zoriya añára Arkanor mazé zai azadir sáñte de asé zindigi gorí, añárar de asé ó kolob ziyán de asé fáçi giyé goi, e fáça kolobot azadir tirac adde búk laiggé de yíanoré Arkanor mazé zaiyóre añára zindigi goríyoré koloboré cánti dibálla. Ó ki no? Tóile muhútorom ar buzurgó dustó, 1 gónta, 1.5 gónta, 2 gónta zoddonor zoriya fuaiyé goi de zomin yían, faní zedún há fore edún hái, baki manda faní ziín asé, iínoré de asé óuli de de tolla faní oinno mikká bái za. En no? Allama Ismail Mirthi alaihi rahma formadde, تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمیں بنایا، کیا آسماں بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Allah taala iín beggún añárar lafolla banaiyé. Yárfore Allah taala پیاسی زمیں کے منہ میں میں کاش ہوا یہ پانی۔ Ó Allah, boicák maccá, ó zominottú tirac lage de cómot, tui de asé zor diyoré, tiraccá zominoré de asé tui tirac buzáiyoddé no na. اس خاک کوکنڈر کو کیا گلستاں بنایا، اس خاک کوکنڈر کو کیا گلستاں بنایا۔ Ó Allah, e zominor mazé kér kuñça furi giyé de thaimot, Zomin bák bák óiyoré façi giyói de thaimot, tui tor rahmotor zot diyoré zominoré tiras buzaiyós. Yar foreyó بنا کے سبز خلعت ان کو جواں بنایا۔ Ó Allah, zominottún honó fucák no accíl de thaimot, zomin lendho ói gil de thaimot, tui rahmotor zot diyoré baade zominor mazé arekbar kér gúra tuliyoré zominoré háil fucák findaiyór de no na. En ó ki no? Zor ek dhor dui dhor dile mottor bil agagura háil ói zagói to. Ya yó muhtorom ar buzurg dustó, ó Allah wahdahu la sharika lahu, asman ar de zominor malek, ó añárar mabud, ó añárar Rahman ar Rohim, añárar Arkan Ruáingga musulman sára, añárar Arkan Ruáingga musulmanor ebadothána, mosjidhána, mosjid foran óiye de thaimot, kalallah, kalar Rosul foraito de jamiya de madrasa, zan ókkol foran óiye de thaimot, ó Allah, Arkanor mazé musulmanor dase maiyafuain ókkole zar zar góror mazé tete ekkán numasor zaga banaille, hé zaga yiáne tor eçe dorhas no gorér né, tor uggúa bondi añár yián mazé fañs ottó numas ada goittó. Ó Allah, tor bondi zodi háyate asé de óile, tor bondire abbar yíañt aniyoré aññí zominor mazé sójda goríbolla toufik dese na. Ó musulman ól, Arkanor Ruáingga musulman ólor, ek decór manúic de asé hotó decót fori giyói de endilla duk dangar halotor mazé, aññí adde onoré, ó Arkanor de asé mosjidor mehrab adde membori, Arkanor de asé mosjid adde modorosaye hefzanaye dhak maredde no na, aññí adde onor maa baf endilla koborostanor mazé asé de ziyarotottu mahrum óiye de, ítara dhak maredde no na, تو توانگر بوده‌ای از مال ما، تو چرا غافل نشینی حال ما. Aziya zodi musulman óle, Arkanor musulman ól ze honó zagat asé, ín beggún ettefak adde ettehad óiyoré, zendilla zóror fuço ókkol cóñçottu cóñço óileyo beggún ettefak óiyoré, guñça agagura bil de asé duniyai, ze zagar mazé hóran óiyoré zomin façi giyé goi, hé zagar mazé zóror fuço ókkol beggún ettefak ettehad ói foriyoré zominor tiras buzai faijje. Arkanor musulman ókkol beggún ettefak adde ettehad ói zodi añára 100 lukor óito gile, aññí adde one Arkanor zominot zaiyoré Allah wahdahu la sharika lahure sójda goríyoré Arkanor zominoré kolma loiyoré for gorí no fariyum na? Fariyum ki no fariyum? Hétolla añára Ruáingga musulman íba beci pakko, kul duniyaiye zane de hotá. 70 bosór, 80 bosór foijjonto kuli diya foille diyoré, endilla sanda diya foille diyoré, bekosuri ziyól haça foille yó, mura fera dud danga goríyoré zindigi gora foille yó, Ruáingga musulman óle honó woktor mazé iman eri no de, honó woktor mazé Islam eri no de. Ruáingga musulmane dec sárai félaiye, gór sárai félaiye, don doulot goru sóol hárai félaiye, ó Allah, toré hárai no féle. No háré de no? E Dudaingor morkozot, héndilla Mondur jari morkozot, Busidongor adde Racidongor jari morkozot mazé, héndilla modares ólot mazé, morakes ólot mazé, ó Allah, ín ki maik? Ín zulum no na Allah? Añáttu hailla mata foribo na. Ín kuri féler añáre. Añárar eçe hodún bura madam muc no accíl. Só hañzi gile goi. Tobos guri matile yattú aró dhoóñr mate. Ín thiañ dile bari gunari no óibo maikibare. Añáre edde gunari diya foribo. Tóile muhtorom ar buzurgo dustó, ó Allah, Arkanor musulmane guñça dec hárai félaiye de, nizor dud danga gorí zuraille sombot hárai félaiye de. Allah beggúnor honó sinta no goré. Hodún bonda óle en asé de none, doriyattú báci báci uiththé de, lenda funda furi aiccé, gairor hoorot de félai aiccé. Kintu Allah, tor uore ze ekkán iman asé, iman yián loiyóre kulor uore uiththé de no na? Ó ki no? Honó ottót iman eri diyum na? Iman honó ottót no diyum. ایمان کی، توحید کی امانت، سینوں میں ہے ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ó Allah, tor ducmon ókkole añáráre zulum zetum goríyoré, dec sára banaiyé, gór sára banaiyé, tor sára banaiyé, fóirar de miskin rifuzi banaiyé, kintu Allah, añára de asé Islam ar de imanottún háli no, iman ar de Islam loiyóre tuáñgor así, alhamdulillah. Ó ki no ze? Yá yó muhútorom ar buzurgo dustó, zoror fuça beci cóñça cóñça komzur zoif zoif hodún zoror fuça. Beggún de asé ettefak ónor zoriya guñça fáça zominoré, bilke bil zominoré de asé tirac buzaiyóre. Hé zominor mazé e zoror fuça ettefakor sáte foronor zoriya zominor mazé ker no accíl de tolla, arekbar de asé zoror fuçare zoriya banai, Allah wahdahu la sharika lahu, zominor mazé honó kerkuñça no accíl de endilla ekkán zominoré kerkuñça loiyóre agagura háil gas gusala tuliyóre háil fucák bana de no na. اسے خاک کو کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا، پہنا کے سبزہ خلعت ان کو جواں بنایا۔ Allah sailé fare, e Arkan Ruáingga musulman sára óiye de. Héndilla, zendilla fáça zomin, fuana zomin zendilla de asé kerkara, kerkura sára zominoré Allah háil fucák findá fare, Allah sailé hom somor bútore Arkanor zominoré Ruáingga loiyóre borai dit fare. Fare ki no fare? Faitte ekkán ham gora foribo. Ham yián ki hoi faro né? Sobse age óilde Allar Kurane ki hoór saá foribo, Rosulor hádise ki hoór saá foribo, Allah ki hoór saá foribo, Allar hoó mutabek amol gora foribo, Rosulor hoó mutabek amol gora foribo, Rosulor surot ar de sirotor uore amol goríyoré, Rosulor zindigir nomuna loiyóre añára zodi amol gorí zaidde óile, añí ar de one abbar azadir sáte Arkanor mazé bacinda bonit fariyum. Ziyán óiye, e Rosulor torika ar de sunnotor helaf de asé azadi tuaibo. Ziyán óiye Rosulor sunnotor ar de torikar de asé helaf ulda zaiyóre de asé ekkán cánti tuaibo. Allar aref ókkole formadde, خلاف پیغمبر کسے را گزید، خلاف پیغمبر کسے را گزید، که هرگز به منزل نخواهد رسید. Ze hono Allar banda, ze hono Allar banda, Allar poiyamboror sunnotor, Allar poiyamboror hedayotor ulda solibo, manúic íba hono woktor mazé monzile moksodor mazé foóñsi no faribo. Yáni de asé jonnotot zonnán bar óibo. Tóile muhútorom ar buzurgo dustó, zoror fuça zendilla ettefak óiye musulman ókkolottún, ek nomboror mazé Kuran ar de hádisor uore amol gorí. E Kuran ar de hádisor uore iman ainné de, ítara beggúnottún Kuran ar de hádisor hoó mutabek, icára mutabek. Ruáingga musulman beggún zodi ore ettefak ar de ettehadot dói tákile, en ekkán Ruáingga koumottún takot aibo, Ruáingga koumottún endilla ekkán kuwot aibo, ze kuwottanore honikiyé komzur gorí no faribo. Honikiyé komzur gorí no faribo. Tóile muhútorom ar buzurgo dustó, kitabor mazé lekédde, kitabor mazé lekédde. Uggúa cíkar goróinnaye ekkán zal buwái aiccé hoóñlolla. Cíkar goróinnaye zal buwái aiccé dé hoóñrolla, zal yíanot mazé bicí gorí hodún hoóñl foijjé, faik foijjé. Cíkar goríbolla zibáye zal buwáiye íba zaite zaite zetará zalot mazé fáñsi giyé goi, zedún hoóñl adde faik bazi giyé goi, ítara zar boittáte bicí gorí kucíc goijjé. Añára tó azadir zindigittún gulamir zindigit fori gilam boi, añárarottún zal fori giyé goi. Añára keéngorí zalottún alga óitam? Eén hoiyóre zar boittáte Fikir gorér. Zar boitta te zalottú neelibálla kene, ek dhákottú uggúaye marer, ar uggúaye arek dhákottú marer. Zar boitta te hóran ói zargói, zar boitta te hóran ói zargói. Ó cíkarir zalottún rahái óibolla nofaré. Kitabor mazé lekédde, uggúa bóle bura mikká hoóle, murubbi dóranar boc óiye de endilla uggúa faigiyé. Oinno zedún faik ókkol zalor bútore góli giyé goi, ítara beggúnore hoódde ekkána tíyo. Añára zar boitta te fikir goillé noóibo. Ekkán ham gorí, beggúne ekku fúañti honó ek kesattún ekku fúañti urhát mari, beggún zattór mazé ettefak adde ettehad óiyoré, zalor honó hasattú zudi añára urhát mari dóile, añárar ettefak adde ettehador kuwot loiyoré, añárar ettefak adde ettehador bol loiyoré, ó zalor dase kúñça honó dhákottú alga ói zai fare. En hoi murubbir hotá mani. Ela beggúne ek dhákottú ai, ekku fúañti urhát maijjé mottor ek dhákottú alga ói giyói. Beggún alga óiye de, foñth óiye de, endilla alga óiye de, yíanottún beggún uriyoré cikarir átottún basi, nizor jan basai, foran basai, cikarir zalottún dase neeliyoré zar baganot te zai faijjé. Yá yó muhtorom ar buzurgo dustó, Ruáingga musulman. Zalanit foillé mo. Ruáingga musulman ólor uore kafer adde mucrik óle zulum gorí gorí zulumor fan buwai, lasottún añárar uore rifuzir zal foijjé de thaimot, rifuzir fañdot mazé foijjé de thaimot, aziya Ruáingga musulman decót así adde bidecót mazé así, zedún asé beggún ammar bafor fuaindór dilla goríyoré, beggúne zodiyoré keéngorí añára Arkanot zaiyum de, yíanor fikir zodi ettefak adde ettehador sáñte gorí de óite gile, ó faik foijjíl de iíne zeén ettefakor sáñte urhát mariyoré zalottún alga ói zai faijjé, Ruáingga musulman ettefak adde ettehad óiyoré ham ziyán gora fore yían zodi ettefakor sáñte gorí de óile, ó rifuzir zalottún neeli añárar decót mazé zaiyoré añára zindigi gorí nofariyum de. Tóile muhtorom ar buzurgo dustó, پیاسی زمیں کے منہ میں مے کش ہوا یا پانی، اسحاق کوکنڈر کو کیا گلستاں بنایا، پہنا کے سبز خلعت ان کو جواں بنایا۔ Ela zominottún sóddonor zoriya zedún háfore tirac mari, ziín óli di félaiyé, fani dase uñirottú bái zar, nalattún bái zar, murar haindáttu adde gunattún bái bái aiyér. Aiyé de thaimot dhol foijjé fán óile, mokuluk dhoóñr ódde óito gile hári fare, basi fare. Fiáñrar dhoilla zodi gura gura mokuluk ódde óito gile tarálla tufan ói fanno na, dhol ban uiththé fanno na. Ó ki no? Tóile fiáñrar hálot hondilla soó sai. Ela zettót mazé zominor tirec buzaibálla Allah zate pake faní dase nazel goijjé. Allah formadde, "وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا." Ela faní zettót bair óiyer, Allar hudún gura gura mokuluk ziínoré fiáñra buli hoó. Fiáñra yéçe thái faibó na? Tók faibó na? Faibó na? Ego zañár hoór zimma naki? Fiáñra yé honó thái faibó na? Honó tók faibó na? Tóile faní ekkána gorí oñlore fak óiye dóile dó, fiáñralla mockil óiye dé no na? Fiáñra dase bicí mockilor hálotot foijjé dé no na? Fiáñrare dase baiyoré fiáñrar farattún, fiáñrar decottún, Ze fiañra ye de asé dui hañçir mazé, yáto hañçir de asé uore tuppara mikkat fara bañdí accíl de yíanottún, óna, faní ezottót mazé báil ói zargói, fiañra de asé, fiañrar hálot hondilla dehá zaito Arkanot. Zar boitta te duñitto no náki keén óito? Beggún dolo óiyoré, ó gúnattu adde endilla, uñirottú bái bái faní aiyédde thaimot, fiañrar uore dhol foijjé de thaimot, fiañra beggúne zar boitta te fikir nogorí, fiañra de asé ezzone arezzonoré dhahái, añára zar boitta te fikir goríle noóibo, zan basai faittám no. Añára de asé endilla honó zagar mazé sára faitam no. Añára beggúnottún ettefak ón sára honó goti nái. En hoiyóre fiañra ezzonoré arezzonoré dhahái. Beggún dola óiyoré, tháiyom mirar dolar dóilla, ek ek hájuror dóilla, bilor mazé faní zomito diya, faní ókkol de asé uñirottú aiyédde thaimot, lal fiañra ókkol dola dola óiyoré báci báci zaito de no na? Ó ki no? Aññí banai hoóidde no náki óide hotá? Ói no na? Tóile muhútorom ar buzurgó dustó, hodún gura gura mokhlukoré Allah taala eto ken akol dilo. Zar boitta te fikir nogorí, dholot foijjé de thaimor mazé bahara doijja zagói foribó de hálot óiye de hálotot. Tará beggún ettefak óiyoré, beggún dhahái dhuhái loiyoré, ezzone arezzonoré dóriyoré hoódde, zagói foredde óile beggún de asé bahara doijja zagói foille fúañti zaiyum boi. Beggúnor bútottu zodi honó ezzone zodi óre ekkán báñçiyar matáinna dóri faille, yáto zodi honó ekkán sátalot faidi óito gile, ezzone dóri faille fottí zon zon basi nofaijjóm dá. En hoi fiañra zati ziín asé, e dhólor hálotor mazé beggún ettefak ettehad óiyoré, zettór mazé bunda bañdí zagói, zettót bunda bañdí zagói, héçe bútottu zodi óre fanir léiñor matá matá, fanir de asé goiror matá matá, zar zar zar, honó báñçiya zodi ekkán beha gorí táikke de, yíanor zodi honó ezzone dóri faredde óile, beggún de asé ibar wasita loi uçí aizagói fare de no na? Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Ó mor uore iman ainná de banda bondi ól, tuáñra beggúne mozbutir sáñte, tuáñra mozbutir sáñte ettefak adde ettehad óiyoré beggúne Kuranor amol, Kuranoré dóri táko. Kiyóre dóri táko? Kuranoré dóri táko. Ó duniyar musolman ókkol, fiañrattún sóbok hásol goró na. Fiañra mosibotor thaimot foijjé de thaimot, zar basa te basibálla fikir nogoré, beggún de asé dhahái dhuhái loi. Ettefak adde ettehad óiyoré mora foille beggún moriyum, basidde óito gile beggún fúañti basiyum. En hoiyóre de asé thaiyom miçar dolar dóilla ói zagói de no na? Aziya Ruáingga musolmanor bútore zodi fiañrar dóilla ettefak adde ettehad yián táito, óna, honó woktot Ruáingga musolmanor ettefak óiye de en asé na? Onorá só, añára Mongdu accílam de thaimot. Ó Allah, ocánti laitó de. Óra hottú ze honó fulor guijjar mazé tata diya lamba, fut façi hañçi façi aiyé de foran zagói fán ocánti laga. Honó en ekkán unity no accíl de, en ekkán hotár abas dóiya no accíl de. Ki zaiyum boi de beggún, náki honó bilor mazé tíyai táiyum de, keén goijjum de en ekkán hotá no accíl de, mane farar mazé hoto dhoilla hotá accíl fanla. Ó ki no? Ze honó decór mazé de asé ettefak ettehad no táibo, dec yíanor mazé aman adde cánti no táibo. Ze górot mazé de asé, ze górot mazé de asé, beça beçi fuain suain ettehad no táibo, hé gór yían de asé háiran adde foiran óibo. Héndilla de asé ze koumor bútore ettefak adde ettehad no táibo, koum íba de asé torki ói muúmikká bari zaibo, koum íba hémmikká fori zaibo. Koum íba hémmikká fori zaibo. Muhtarom ar buzurg dustó, duniyar manúic óle, duniyar manúic óle akol adde demak loiyóre, duniyabi fonná foitte foitte digital zomanat manúic ól zaite zaite sanor uore foijjonto giyé, giyé ki no zai hon? Sanor uore giyé hoddúr na? Tóile duniyar manúic ókkol salak óite óite, héndilla fuañre lak goitte goitte, elóm hásil goitte goitte, héndilla siyasotor mazé héndilla dase torki goitte goitte, manúic ókkol dase ór mikká san foijjonto giyé, sanor uore giyé, héndilla duniyabi elómor mazé torki goitte goitte manúic ókkol hén mikká doriyar tola foijjonto giyé. Giyé ki no za? Doriyar tola ma burhalor lamer goi de no na? Híra edde johar muti ókkol lamai lodde, tuli lodde no na? Muhtarmar buzurgo dustó, ó duniyar insán ókkol, duniyar insán ókkole duniyar akolore estemal goríyore, zominottún dase asmanor sanor uore uçí faijje, héndilla dase hén mikká doriyar tolat lami faijje, kintu insán ókkole insaniyot zurai no fare. Insán ókkole insaniyot zurai no fare. E sanor uore uçí faijje de, héndilla zominor tole dase, héndilla doriyar tole uçí faijje de, héndilla insán ókkolottún insaniyot nai. Hé insaniyot zodi tákito, hé elóm diyé de akol yián loi zodi gulami edde azadire sini faitto, manúic ókkolottún azadir kúcbu loi, azadir mozalla, azadir búk edde tirác maribálla buli, nizor decót zaibálla sinta edde fikir tákito. Tóile muhtarmar buzurgo dustó, elar decóttun, bilottún zettór mazé, zoron mazé, fiáñra ókkol bunda bañdí bañdí bái bái aiyér. Tóile uggúa dol óilde no na? Eçé uggúa óibo no náki 1400 óibo? Beci no na, gona sára? Tóile fiáñrar bunda íbar mazé, fiáñrar thal dola íbar mazé, hodún fiáñra tolottú óibo, ar hodún fiáñra óttu óibo, ar hodún dase uar mazé, joma uar mazé bútore no óibo na? Amir sáb, Amir sáb ze. Tóile fiáñrar ettór uggúa dol óiye de, fiáñra hodún óttu óibo, hodún tolottú óibo, hodún mazé foribó. Tolottú óiye de íbattú beggúnor bor no foribó na? Mazé óiye de íbattú no bor no foribó na? Hañsattú asé de íbattú, adde óttu asé de íbattú bor no foribó de no na? Mufassirin ókkole kitabor mazé lekédde, ó fiáñra ókkol ettefak adde ettehad óiyoré, musibotor dólottú basibálla, héndilla dol óiye de thaimot, zibá dase tolottú óiye íbare, alli zaloiyóre bari bari, ó óttu asé de íbar tole aiyóre, tolor góre uore di za. Héndilla mazor góre dase dhákot di, dhákor góre dase mazé di za. Fiáñrar bútore héndilla ekkán húciyari, fiáñrar bútore héndilla ekkán adol, fiáñrar bútore héndilla ekkán insáf raikké de. Tolor góre dase óttu sibiyóre céththa gorí felon no, mazor góre dase boddiyóre dase céththa no báñgi felon no. Añárar dóil no diri. Añára keénde? Añára keénde ót faiba? Añára kiyólla en óiye de ót faiba? Arkanor mazé accíl de íte dintiya dán dái baade, héndilla gas haçi ai baade, bañc haçi ai baade, gorif attún sáttar mazé duibar fára diya foijjé. Ana, zar dase hoór duk, zar dase gal saf, zattún dase foicá hori asé, zar zeb bari, tattún fára no foitto de no na, tattún dase kuli sanda no foitto de no na, ó céththa gorí felaito de gorif fare no na. Ó ki no? En no goitto de no na, sandar dase bor, kulir bor, héndilla somaji dase ze ekkán bor goré, inore dase geramor manúic óle, añára elakar manúic óle, mahallar manúic óle, gorif adde tuáñgor, héndilla bec kom no goríyore beggúne ekkána bor fatol bodoli bodoli loiye na. E hotá yián accíl né añárattú? No accíl. Tóile muhtormar buzurgo dustó, fiáñrar ibá musibotor dholot foijjé de thaimot fiáñrar bunda ibá tole foijjé de ítara ór mikká uçí zai, ór gún lamat ai. Héndilla tol mazor gún dase dhákot ai. Ezzone arezzonore fatol gorí dito. Ezzone arezzonore fatol gorí dito. Tóile muhtormar buzurgo dustó, fiáñrar bútore ze ekkán ettefak accíl, fiáñrar bútore ze ekkán dase ezzonottún arezzonore rahám gora accíl, afosor mazé ekkán milonti accíl, héndilla zodi kolimawala musolman zedún asé, beggúnottún zodi fiáñrar dóilla ekkán ettefak tákito, duniyar mazé ehón Yuhud adde Nasara, ó duniyar musolmanor uore hókumot gorí no faitto. Ehón so, musolmanottú zedún dec asé, Aziya dase musolman ólottún duniyabi dase foicá hori beci óileyo, héndilla dase duniyabi sorkar becóddo ói geleyo, aziya dase gair koumor dase tolla ówa foijjé de kiyólla hoi faro né? Musolmanor dui dec dase afosot ettefak nai de tolla, musolmanor dase duwa hándan afosot ettefak nai de tolla, musolmanor faijja faijja dase dui faijja dase ettefak nai de tolla. Beggún zodi ettefak óitam, Allah taala añárar uore ze ekkán rifuzir zal felaiyé, rifuzir zal yíanor mazé añárattú gola no foitto. Añárattún gola no foitto. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, aró kitabor mazé lekédde, Suratun Nomol hoiyóre uggúa Kuran Córifor mazé sura asé. Allah formadde, قالت نملة ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalam hoi uggúa boro poigombor accíl. Híba bañcáiyo nobiyó, bañcáiyo nobiyó. Tóile híba nizor lou lockor loiyóre ek zagattú arek zagat zar, baiththá gorí hoóidde. Tóile ítara hodún háñçi aiyér ar hodún súar ói aiyér. Bout duróttun uggúa dase fiñar aiyé. Fiñarar farattún dase Sulaiman alaihissalatu wassalam dase nizor lou lockor loi aiyédde dekí. Fiñarar zibá leidhar asé íba óilde maiyafua. Fiñarar dase zibá soddar asé, leidhar asé, amir asé, íbaye dase fiñara zatire hoódde, قالت نملة ادخلوا مساكنكم. Ó tarár zibá leidhar asé, murubbi asé, íbaye dase fiñarare hoódde, ó fiñara ókkol, zar zar gator mazé, zar zar górot mazé tete gologói. Kiyá? Eçé hottú Sulaiman alaihissalatu wassalam lou lockor loi aiyér. Ana, tarár dase sówarir kúrir tole foriyóre, tarár dase théngor tole foriyóre, tuáñra hodún gura gura januar, gura gura dase mohluk, tuáñra tarár théngor tole foriyóre jan hárai felaibá, tuáñra jan hárai felaibá, tuáñra dase zar zar gator mazé tete gologói. Eén hoiyé. Sulaiman alaihissalatu wassalam eddúr duróttu táiyoré Allah taala boiyaror ata e fiñaranir hotá dase Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalamor hanot foóñsai diyé. Kuranor mazé Allah formadde, فتبسم ضاحكا. Muk gali háñcce bóle. Sulaiman alaihissalatu wassalame fiñaranir hotá fúni muk gali háñciyóre nizor lou lockorore hoódde, "Tui ó, birik maro, ekkána somolo. Eçé hottú hodún fiñara zati asé, fiñara zati hodún mohluk óle zar zar gator mazé tete fana loibolla buli tarár dase leidhare elan diyé. Tará zar zar gator mazé tete gologói, tuáñra ekkána gorí diyó." Kitabor mazé lekédde, uggúa dase fiñara niyé, uggúa fiñara niyé, nizor koumolla buliyóre, nizor zatilla than nariyóre, nizor zatilla dordó adde gairot rakiyóre, ó ítara onnofot mazé tarár januaror kúrir tole fori, tarár théngor tole foriyóre jan zaibói de yíanolla buli, ó nizor koumore húciyari dedde, "ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده." E hotá yián hoónor zoriya ettór uggúa bañcá adde nobir lockorore ek fiñaranir awase tíya gorai felaiyé de no na? Ó ki no ze? Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, aijja Ruáingga musolman ól, zar zar boittá tete zodiyóre nizor matahatir uore zodiyóre endilla ekkán gairot adde, ador adde, muhabbot rakítam, aijja añárar uore ze zulumor tufan ókkol aiyér, e zulumor tufan ókkolore añára dase dur goríyore dase añárar torfottún dase añára zulumottún basi no faittám na. Yá aiyó muhtarom ar buzurgo dustó, Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Ó musolman ól, ó morore kolma foijjó de, ó morore iman ainnó de musolmanor maiyafuain morotfuain ól, tuáñra Allar rosire, yáni Kuranore mozbutir sáñte dóri táko. Allar foigambore duniyaittú zaibar age ummot ólore ekkán bicí dami hotá, kimoti hotá hoói zar. Allar foigambore formadde, "Taraktu fikum amraini." Aññí tuáñralla buliyóre diyán cis duniyair mazé cúçi zargói, aññí Rosul zargói, tuáñralla buli aññí duniyair mazé diyán cis eri zargói. In tamassaktum, zodi tuáñra e cis diniyanore zodi ore mozbutir sáñte dóri táko, ma tamassaktum bihima, e cis diniyanore zodi tuáñra mariddate mozbutir sáñte dóri táko, Allar foigambore formadde, "Lan tazillu abada", tuáñra duniyat de ahérator mazé honóttor mazé ocántit noforibá, gumra noóiba, duniyar mazé beizzot noóiba, ocántit noforibá, ahérator mazé yó ocánti adde beizzotit noforibá. E cis diniyan ki? Allar nobi formadde, "Kitaballahi wa sunnata rasulihi." Ek nomboror mazé Allar kitab, yáni Kurane Kerim, Kurane Mojid. Dui nomboror mazé wa sunnata rasulihi, Allar foigamboror hádis, Allar foigamboror hádis. Añára ehón waaz fúnidde añsá, waazor uore amol nái. Agor zomanar bura buri ól, héndilla juan ól, gura ól, ei hísabe waaz fúinto de, manibálla fúinto de. Uggúa bóle juan manúic sul dari no fake. Ahéri thaim óiye, foran zaibar age age nizor fuainzindóre dase nosiyot gorédde, wosiyot gorédde, "Ó mor futain, mui uggúa Allar foigamboror uggúa hádis fúnnilum, alem óle boyan goijjíl de mojlisot fúnnilum." Keén? Allah bóle, "Dóla sul ola de, dóla dari olare corma." Sul dari fagi giyé de endilla, Allar banda bandi ólor bóle Allah azab dite corma. Mottú to aijjó sul dari no fagide duniyattún Allar hañsé zagói forir. Allah corma de endilla ekkán nicán loi mui zai no farómor. Óna, mui zettót mazé mori zaiyum boi, tuáñra dase more kofon dofon dibar cót, kofon fiñdaibar age, mor darir mazé ekkána gorí dola dola moida dholi diyó. Ki dholi diyó? Dola gorí diyó. Mor dari to hala, ó more gusól donor fore mor darir mazé moida dholi diyó. Moida dholi dile, guri dholi dite hoó né de. Moida dholi dile mor darigún dola óibo. Mui ekkána dola dari loi Allar dorbaror mazé zaibálla, hayator mazé Allar zeddúr etaat gora foittó, Allar Rosulor zeddúr etaat gora foittó, Allah adde Allar Rosulore razi goríto no faillúm. Mui zodi dola dari loi zomot dóito gile, Allah taala more cormaiyóre azab no dit fare. Allah more cormai azab no dit fare. Bura buri ól fúno gom gorí. Ela fuainde bafor hotá fúni, Allar banda moronor fore gusól gorai bade ódode gafa endilla dase dari sulot mazé dase moida dholi di, ibare kofon sorai, ó jonozar namaz forai, ódode dase koboror mazé dofon gorí félaiye. Ela ibá ahérotor fistát mazé zai, Allah wahdahu la sharika lahu ibáre bóle Allar muúntu házir goijjé, "Ó mor banda, tui duniyaittú aiyódde thaimot mazé tor sul dari dase hala accíl no fage. Tui eçe dase sul dari dola gorí aibálla, tui moida dholi dibálla hoiyódde, duniyait mazé gúrai háiyos de háiyos, more yó gúraibálla dola gorí aiccódde né ki? Tui eén kiyá goijjós? Sulor mazé, darir mazé moida dholi di dola gorí kiyá aibálla hoiyós?" Hétunot mazé Allar banda ibá bóle Allare hoibó de, "Ó Allah, tui de añí kiyólla hoiyí de añár dilor mazé honnán accíl de zanos? Innallaha alimun bizatis sudur." Allah taala dase manúic ólor sínar bútore hon hotá guzoredde, honnán kolbana guzoredde, ín zane ki no zane? Zane. Zani bade Allar bandattú fusár lodde, "Ó mor banda, Tui zasá ahéri woktor mazé tor fuaindóre wosiyot gorí accíli dé, tor haladarire dóladari gorí di, e koborot aibólla, añár dorbarot aibólla kiyólla wosiyot gorí accíli hoó sai. En hoiyóre ar ettór mazé Allar banda hoibó dé, ó Allah, ó Allah, mui wazor mojlisor mazé gelum dé re, ek alemottú, imam sábottú fúnnilum dé, tor poigambore formaiyé dé bóli, tor poigambore hádis córifor mazé formaiyé, héndilla de asé suldari fagi giyé dé manúic ólore tui azab dite, jahannamot dite tui córmos bóle. Ó Allah, tui more córmaiyóre azab nodibálla. E hotár acá loiyóre mui de asé mor fuaindóre e hotá hoi accílum dé. Allah hoódde, tottú mor Rosulor hádisor uore héndilla biccác accíl dé néki? Tui zodi ore mor Rosulor hádisor uore héndilla biccác gorí hoiyódde óile, Allah zaniyó. Mor Rosulor hádisor uore iman ainnódde tolla, biccác goijjódde tolla, mui Allar Rahman edde Rohime, tui goijjódde ham yíanor uore toré córmailum, mui tor de asé zibonor guná maf gorí di, toré jonnotor fáisala goillum, alhamdulillah. Yá manúic ókkole suldari fak hala goittó saá de né náki dóla táito der? Mon keñca de automatic. Mas tó doriyat nái ar, soro ure uiththé gai añdá añtur edde dóredde uá. Mas hoilé buzó tó kemfot. Kiyólla suldari fagi gilé noloibó dé. Hétolla córiyotor alem ókkolottú fusár nolor. 60 bosór óiye, 55 bosór óiye, taré burá hoó de endilla de asé córiyote hoór. Toó foijjonto tattún de asé sulot edde darit mazé hezab diya foré. Allar dorbaror mazé ekká Allah córma de endilla gorí saibólla tattú mone nohó. Bolke hádis córifor mazé mana asé, "La tantafi'u shaiba." Honikiyóttu zodi sul faikké de óito gilé, fona suloré héndilla háñri háñri basi basi félai noiddo, "Fa innahu nurul muslim." E dóla dari, dóla ful, dóla sul, iín de asé musolman ólor nuraniyot. Tóile dóla sul ola, dóla dari olaré Allah taala córma. Hone córma? E burá manúic dóla dari ola, dóla sul ola Allaré córma né? Allaré córma né? Allah córma de, Allaré no córma. Allar banda duanor siçot boóite fare, 50 bosór óiye, 55 bosór óiye. Allah yar Allar fokkottún dawot dedde fañs ottó thaimor mazé. Allar banda de asé mosódot aite ekká nuwai boóite aite, boói tákon nanore no córma de no na. Ahér to, tóile muhtarom ar buzurg dustó, fiyara héndilla de asé musibotor thaimot foijjé de, ettór mazé zettót ettefak óiye, ettefak ónor zoriya honókkan surotor mazé loi zai zodi tará ekkán bañçiya dóri fare de óile, e musibotor dhoolottún beggún kul dóri faribó de no na. Hétolla Ruáingga musolman ókkolottún Allah formadde Kuranore, héndilla Rosulor hadisoré mozbutir sáñte dóri táki, duniyar musolman ókkolottún beggúnottún afosor mazé ettefak ar de ettehador sáñte zibon zabon gora foribó. ای هدی آپس میں باہم اتفاق، دے طفیل حضرت شاہ براق۔ Ó Allah, tui añárar dormiyanor mazé ettefak ar ettehad bokcís forma. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, endilla dhol foijjé de thaimot mazé gunattú ar de uñrottú faní aiyér de thaimot, bana fiyara bái za de né náki sáta sutaiyó bái za? Sáta sutaiyó bái no za? Sáta sutai inor honó dam asé né? Sáta sutai inor mazé honó subati ar de mozbuti asé né? Sáta ine honó ekkán sis dóri tái faribó né? Yáto honó sis de asé uggwá fiyara de, yáto uggwá siyara gera. Héndilla uggwá teilla sura bái zadde íba ekkán sáta yián dóri basi tái faribó né? No faribó de no né? Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, Allar poigambore ek zomanar mazé pecon gui gori formadde, ahéri zomanar mazé en ekkán thaim aibó, mor ummot ólor uore, mor ummot ólor uore en ekkán thaim aibó, zetará musolman asé itará ó dholor fenar sátar moton óibo. Dholor fenar, ó dholor ottú bái zade endilla sátar moton óibo. Yá to dase dholor ottu faní faní bari hái, fena bair óde fenar moton óibo. Tóile fenar mazé ekkán subati nái, dholor fanír ottún dase ze sáta suta bái za, e sáta sutar mazé honó subati adde mozbuti nái. Hín dóriyore honókiye basiyo no fare, híne honó mikká gañri tái tái no fare. Doriyar lenge zeikká loi zai, ikká loi zaiyore, furma halot adde endilla nafot doijja, bahara doijjar mazé loi ago fore. Allar poigambor ek zomanat mazé formadde, Allar poigambor duniyattú zaibar age nizor ummot ólore huciyari dedde, يوشك على الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Ankorib en hodún koum, Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik ól, beggún ettefak adde ettehad óiyore, ekzone arekzonore kúci hácir sáñte endilla hánar dawot de fán goríyore, beggún afosor mazé uggúa ói zaibói. Zendilla Arkanor mazé aññí adde onore dec sára banaibólla, aññí adde onor gór biça hári loibolla, aññí adde onor gór biçar mazé, añárar farar mazé endilla agura funduk ólore gór bañdí dibolla. Del né ya? Aññí adde onor goru adde sóolore zorgora zorgora háibolla. Sair decóttun one zoma óiye de, one sair decóttun one zoma óiye de. Nipalottú zai faijje, héndilla Indiyattú zai faijje, Bangladecór dase ze ekkán baki zaga asé de yíanottú zai faijje. Zaga ba zagattún dase tará beggún ettefak ói faijje. Arkanor musolmanor dase zin sairgúa guruf asé, ín aijjó uggúa ói no fare de no na. Óne? Óliyo namor uore. Hákiki zodi ettefak óito, hákikoton zodi ore Allah adde Allar Rosulor uore zodi muhábbot táito, hákikoton zodi Arkanor dase mani azadi loibolla, añárare dec sára banaiyé de, añárare woton sára banaiyé de, só-sombot sára, foóir adde miskin bana felaiyé de, Arkanor zodi hók tuwai óito, beggúnottún ettefak adde ettehad óiyore zaga yíanot za foitto ki no foitto sai. Aññí adde one añáre aññí hoidde, onora beggúne báfi só, gal moraiya asé de, ham goróiya honóiye nái. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, Allar poigambare formadde en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé kafer adde mucrik ól beggún ettefak adde ettehad ói zaibói. Tará afosor mazé beggúne dhaha dhuha loiyóre dase hánar dawot de fán gorí ek dostar hánat ek fiyalar mazé uggúa óiyore musolmanor dec háribolla, musolmanor can cókot hári loibolla, musolmanor izzot lutmar goríbolla, musolman ólor dase só-sombot tará giros bonibolla, tará dase beggún ettefak óiyore musolmanor uore hámla goríbo. Ín hone hoiyé de? Rosule. Hétunor mazé فقال قائل يا رسول الله ومن قلة نحن يومئذ. Sairó dhahottú tor ducmon ól, Rosulor ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, musolmanor ducmon, beggún uggúa óiyore musolmanor uore hámla goríbolla nal óibo de, toiyar óibo de thaimor mazé, hé zomanar mazé musolman homi zaibói de néki, musolmanor sóingga homi zaibói de néki, tará dase hácon no goríbo de, no dhoraibó de. Sual foribó ki no foribó? Engori úri mariyóre ceththa goríbolla tará toiyar ói aibó de, musolman homi zaibói goi, kafer mucrik duniyair mazé bec óibo de, hát átiyar sóru saman, sóingga taráttu bec óibo de, musolman homi zaibói de etolla. Tará dase musolman ekzonor mukabalat uitará 10 zon óibo de néki, héndilla musolman 10 zonor mukabalat kafer mucrik 100 zon óibo de néki, musolman ólore sógot no gonibo de. En hoiyér ar Rosule formadde no, بل أنتم كثيرون ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Ó mui Rosulor sahabi, no, hé zomanar mazé musolman beci óibo. Óibo de hondilla? كغثاء السيل. Ó doriyar dase, héndilla dase dhol zade uwa nalattún, oñrottún, zin faní, dholor faní bái zar, dholor fanir uore ze sáta suta táke, musolman dase dholor sátar dhoilla óibo. Kiyór dhoilla? Dholor sátar dhoilla. musolmanor bútore baduri no táibo, musolmanor bútore cujaat no táibo, musolmanor bútore doliri no táibo, musolmanor bútore ettefakat de ettehad no táibo. Ezzon arezzonor fisali foribo, ek koum arek koumor fisali foribo, ezzon arezzonore dei no faribo. Sahabaye keram ólor uore ze ekkán sifot ehón tuáñrar bútore asé, yián no táibo. Sahabaye keram ólor bútore sifot ki asé? Allah formadde, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Sahabaye keram ól de asé kafer adde mucrik ól hoilé héndilla beci sokto accíl, beci bolbola, takotwala, hono kisimor ru riayot no goríto. رحماء بينهم. Sahabaye keram ólor dormiyanor mazé gorib adde tuáñgor afosor mazé beci rahám goróinna accíl. Yára hondilla, añára zati zatilla buli beci pawar ola. Arkanot accílam de thaimor mazé hono bazarot zodi uggwá agura fundiyé, hone? Agura fundi guccá ede hoó za de. Uggwá zodi kiyárar gatottú gos mari mari kiyára tuwa de endilla uggwá zodi ere moóniye zodi maitto saá de óile, musolman beggún duanottún, bazarottún sai tai faijjil de no na, ezzone de asé 10 zon fiçi zai giyé faijje de no na. Ó ki no? Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, Allar poiyambare formadde, ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Tuáñra de asé dholor de asé sáta sutar dhoilla óiba. Dholor sáta sutar dhoilla óiba. Yátoba dholor fanir ottú fena zome de fenar moton óiba. Dholor fena engori fuli roiye de eçe. Ottú uggwá horoli felaile fenar de asé hoilla siri fanit gole goi de no na. Yá yó musolmanor thalor bútore uggwá zodi boddin goille dóito gile agagura siri neeli zai giyói fare, musolmanor de asé hono hácot no goribo. Héen ekkán zomana aibo. Ela Rosulor sahabiye hoódde, tóile añára manúic bec óiyum, añárare de asé zulum goríbolla, setum goríbolla, dec sára banaibólla, añárare sombot sára banaibólla, foóir miskin sára banaibólla. Tará endilla no loibó de, ya Rosulallah, kiyólla? Allah formadde, Allar nobi formadde aró, ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة. Allar zate pake ó musolmanor ducmon ziín asé, iínor bútore musolmanor ze ekkán haibot asé, musolman hoilé ekkán dhor no lage né? E dhor yían bóle ducmon ólor dilottú loi felaibó. Musolmanore ar no dhoraibó. وليقذفن في قلوبكم الوهن. Musolmanor kolobor mazé selfa durai gola di felaibó, buzdili gola di felaibó, kafer adde mucrik ólor dhor gola di felaibó. Tóile bóla uitará zodi añárare no dhoradde óile, añárar dilottú zodi ore, aró zodi ore, héndilla baduri adde, kuwot adde, cujaat loi feladde óito gile, añárar dilor bútore zodi ore buzdili adde selfa durai gola didde óito gile, hoó foredde ar. Ela Rosulor sahabi formadde, فقال قائل يا رسول الله ما الوهن؟ Manúic ólor de asé kolobor mazé wahan dhali dibo hoódde yían ki hoó sai? Allar poiyambare formadde, حب الدنيا وكراهية الموت. Ó duniyar muhábbot adde moutore nafosón gorá. Duniyare muhábbot goríbo, manúic óle moitto no saibo. Ziyán de asé ze moutottú háitto sar, moutottú honikka basi fare né? Moutottú duñri dái giyói fare né? Moutottú luwai tái fare né? Allah formadde duñri ore dái no faribi. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Tui ze moutottú dáiyore basibálla sór, moute tuáñlloi mulakat goríbo. Ala en hoódde, aññí de asé háyate táito saiyum, háyate táito saiyum. Aññí de asé Mahfuz killar mazé surum banai eto kuthar bildingor bútore goli zaiyum boi. Molokul mout Azrail goli no fare fán. Allah formadde, أينما كنتم، أينما كنتم, tuñí zeçe óiba. Arek ayatot, ولو كنتم في بروج مشيدة يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Tuáñra Mahfuz killar bútore óileyo moute lot faibo. Moute lot faibo. Tóile añára moutottú basito saide, Moutore honókiyottún, moutottú honókiye basi nofaribó, hári nofaribó, luwai tái nofaribó. Moute tuñí ziyót asó yíotor mazé aái dóribo goi. Moutore dhora foribó de noó, zibá moutore banaiyé de asé, ó mout doinna Allaré dhora foribó de. Ó ki noó ze? Diyán sizottún, añí fúra diyum, thaim fúraiyé. Diyán sizottún hári nofaré. Ek rizikottún, arek moutottún. Allar poiyambare formar, Allar bonda uggúa duniyattún etodin foijjonto moutor fiyala nofilibó. Allataala híbar rizikor mazé, nosibor mazé, zedún rizik Allataala híballa toiyar gorí raikké, e rizik ín zetodin háiya no óiye, etodin manúic íbare duniyattún noloi zaibó. حتى تستكمل رزقها. Zetodin rizik íballa zin banaiyé Allah ín háiya no óiye, hetodin duniyattú manúic íbare noloi zaibó. Rizikor nái. Rizikor nadi óito gele dui uñçor mazé gola diyó de ín tiraze tuáñr rizikor nadi yián hái no faribá. Dui uñçor mazé diyó de ín tiraze fori zaibói. Rizikot asé de óile kiyá? Noloi zoódde doriyar ottún, onek gane fanittú fal mari dase doñror uçí begai masíba. Rizikot asé de óito gele dui faáror mazottún tuáñr dui uñçor mazé golibá goi. Kintu rizikot táa foribó. Tóile moutottú basibálla saidde, aññí ar de one aziya Arkanor zomin endilla goríyore, musolmanor telabotottú háli óiye, musolmanor sójidattú háli óiye, Arkanor zomin musolmanor endilla talimottún háli óiye, zikirottún háli óiye, Arkanor zominor dase murdo ókkol dase nizor dase egana gustir ziyarotottú háli óiye de, marum óiye de, aññí ar de onorttú zudi Arkanor zominor mazé eçe za foredde óito gele, ziyán mout asé, mout yíanoré no dhora foribó. Sobse afzol mout ziyán cahádotor mout asé, yíanolla toiyar ówa foribó. Zendilla zomin ekkán façi gile goi, rahámotor borsai, rahámot borsaiyóre, Allataala fuana zominoré dase háil fucak finda, héndilla Arkanor zominor mazé zettór mazé musolmanor imanor pawar loiyóre, cóhid ólor hún foribó, Allah zate pake Arkanor zominoré abbar tattaza gorí dibó. Allah buzíballa beggúnore toufik dan gorouk. Toi aziya eddúr acá gorír onora buzí faijjó, añáttun bait loiyóre tokolifor, hé etebar aññí eddúrot bos gorír. Allah beggúnore hoiyí de hotágun zeén fúnni héen manibálla beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين، يا غفار الذنوب ويا ستار العيوب. Ó Allah, añára hodún tor gunágar bonda ókkol, añárattú tor dorbar bade honó dorbar nái. Ó Allah, añára ecár nomazor for óite, ó Allah, 10ta foijjonto tor kessú hamdo sona gorílam. Ó Allah, añára beggúne fura zindigir kosúri loi, fura zindigir guná hotá loi tor dorbaror mazé házir óiyi. Ó Allah, tui rahmot de, korom gorí, doya gorí, añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, en mubarok mosjidor mazé, tor pak zagar mazé, ó Allah, mordunir áttu alem ókkol asé. Uggúa, ó Allah, uggúa tor dair jamaat ókkol asé Allah. Ó Moula, uggúa tor dair jamaat asé. Ó Allah, tor foristaye fak bicá de dendilla gura gura hefzanor nabalek fuain ókkol asé Allah. Ó Allah, beggúnor torfottún ukil boni tor dorbaror mazé dorhas goromodde. Ó Allah, añára zedún mojlisot baleg ól así, ar fordanocin maa boinainde hát tuille de asé, ó Allah, añára beggúnor zibonor gunáttú maf sair, añárar gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar maa bafor dada dadi nana nanir gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárar ustad ólor gunáre maf gorí de Allah. Tamam ummate muslima iman loi giyé de, tarár gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, duniyar mazé ze honó zagat musolman ólor, Allah, tui hálot dekór Allah. Allah, tui musolman loi naraz óiye de Allah. Kafer adde, mucrik, Yahud adde, Nasara, duniyar mazé Allah, añárar uore zulum gorédde. Ó Allah, tui ar hoto bordac goríbi Allah? Filistinor musolmanor uore tui rahám korom forma, Kacmiror musolmanor uore rahám korom forma. Ó Allah, ó Allah, ze honó zagat mazé musolman ól asé, tui amon adde amon bokcíc forma. Ó Allah, añára hodún dukkíta koum Allah. Ó Allah, añárar maa bafe hoiyé de no, añárar musolmane hoiyé de no. Ó Allah, hodún bedormi koume foijjonto duniyar kuçottú faisala diyé de añárare zulum goijjé buli hoi. Ó Allah, añárare jenosaid goijjé buli hoi. Ó Allah, añára beci duk faiyí, añára zulum faiyí. Ó Moula, añárare zulum ól goijjé de. Ó Allah, tui Allah, tor zalem ólore tui muhulot hotodin dibi Allah? Ó Allah, añárar bafdada zeçé Allah zindigi goijjé, añára yó eçé Arkanot zindigi goríbolla sair. Ó Allah, tui añárare Arkanot zaibolla azadir sáñte ekkán toufik rasta gorí de Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin, duniyar kulle musolmanore ettefak adde ettehad gorí de Allah. Hususan Rohingya musolmanor ettefak, ettehad kaim gorí de Allah. Ó Allah, kitab ólor mazé Allah formaiyé, tor nobi formaiyé, Allah, ze koumor Allah juwan ól murda ói zagói, ze koumor juwan ólor lou faní ói zagói, ze koum ól Allah duniyar córarotir mazé bazi zagói, ze koum ólottú gairot, Allah, gairot furai zagói, hé koum íba bóle borbad zagói Allah. Ó Moula, añárar juwanore Allah, Arkanor muhábbot foida gorí de Allah. Añárar koumor juwan ólore tor muhábbot, Rosulor muhábbot foida gorí de Allah. Allah, añárar Allah, zedún mujahidin ól asé, beggúnore tui modot formai de Allah. Ó Allah, añárar mujahid ólor somporna zorurotore fura gorí de Allah. Ó Allah, Arkanot mazé ducmonor mukabelat mazé, ó Allah, Arkan añárar miras en hoiyóre sibi dóri roiyé de ze tará mura bera asé, ó Allah, tui tarare hábbiccóttu hefazot forma. Ducmon ólor ducmonottú, ducmon ólor warottún hefazot forma. Ó Allah, tui rahám adde korom goríyore Allah, tarare borfur modot forma. Aró ze honó zagat mazé asé Allah, zaibolla sar, tarare kúb beci modot forma. Allah, beggúnore ek bafor ek mar fuaindor dóilla, Allah, boni soniyore ador adde muhábbotor sáñte Arkanor hók loiyore Arkanor zobinot mazé kolimar bouta uraibólla, tore sójida goríbolla, héndilla ekkán azadir abosta moidanore hámuar goríbolla toufik ata gorí de Allah. Allah, aziyar mojlissan Allah, ó Allah, hodún maa bafottún ocánti ladde, nizor kolizar tukura garir mazé eksiden óiyore cóhid óiye de Allah. Ó Allah, Allah, ei cóhid Allah óit fare na balek. Ó Allah, íbattú honó guná nái, honó guná nái. Ó Allah, guná óiye de táile tui Allah tor rahmotor sador zabadi maf gorí di. Ó Allah, nizor maa bafore egana gustire sobor bokcíc gorí. Ó Allah, e cóhidore Allah hoittó zon, ó Allah, cufaric goríbolla mouka dibo hoiyé de Allah, héndilla cufaric gorinna banai. Ó Allah, duniyaittú Allah ahérator fistat mazé cánti adde amonor sáñte rakí. Ó Allah, nizor maa bafolla jonnotor Allah rehbor banai kobul gorí lo Allah. Ya Allah, ze honó musolman ólottún añára mojlisot así de, inde tará to honó biyaram siyaram táile, tor kudurotor adde rahmotor dabale cefa gorí de Allah. Ó Allah, añár bái Moulana Muhammod Alom sábor zedún dase egana gusti asé, hóro gusti, boro gusti, Allah, beggúnore ettefak adde ettehador sáñte táibolla toufik ata forma. Duniya adde ahérator kamiyabi bokcíc formai diyo Allah. Íbar fuain suain beggúnore duniyat ahérator kamiyabi bokcíc gorí do Allah. Allah, ze uggúa cóhid óiye Allah, íbar maa bafore, bái beradorore, ó Allah, tui sobor bokcíc gorí de Allah. Ó Moula Korim, ó Allah, tottú ahéri sual gorír, tui razi ódde héndilla iman adde amol goríbolla toufik ata formai de Allah. Allah, Allah, mojlisor mazé beci beci hefzohánar háfez sáb ól asé. Ó Allah, tullab ól asé, háfez fuain ól asé. Ó Allah, itarar zehen adde háfezare gom gorí beci gorí barai do Allah. Ó Allah, tarar sinar mazé tor kalamore bóri do Allah. Ó Allah, tarare kamel mukammal hefzo goríyore, háfez baniyore neelibálla toufik ata formai do Allah. Ó Allah, koumor adde Islamor hádem banai kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añár aziz, ó Allah, háfez Arifullah óite aró Allah duwa duwa alem adde háfez asé, tará beggúnore, ó Allah, Kuranor taalim dedde inore nejator zoriya banai, ó Allah, ahérator fisthár mazé, Allah, izzot adde cormanor mortobar dorjar zoriya adde usila banai kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárare kobor óite jonnotot zaifan zedún cék adde gáñthi ókkol asé beggúnottú nejat di, añára beggúnore jahannamottú basai, Jannatul Ferdusor mazé zaga bokcíc goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, astaghfirullah.